os ma'n nes yma eto, ac yn episod dwytha, o'n i creative ar Minecraft, achos hwn ydi diwrnod ola fi ar YouTube. So, gobeithio newch chi enjoyo'r fideos ola yma. Ac dwi'n gobeithio na i hefyd. Achos os dwi'n mynd enjoyo nhw, pwy sy'n mynd i enjoyo nhw. Alla wneud rhai o'ch chi enjoyo nhw os da chi'n pobl sy'n offi fideos sydd ddim mor dda. Ond o'n i ella yn neud Forza, ond wedyn nes i meddwl yn neud Minecraft. Achos un o gemau gorau fi ydi Minecraft. Nes i neud Stone Bricks yn episod dwytha i reid o fel yma. I neud to. Na reid o'n dydd. Torri'r torches yma. Yn episod dwytha hefyd, nes i gychwyn ei gegin a wedyn. So dwi'n mynd i gael ymlaen efo hwnna ag ystafell fi hefyd. Dwi'n mynd i gael ymlaen efo bob dim yn y episod yma. So, ni'n angen o drysau o'r chest hefyd. Dwi'n mynd gwybod, na i neud Ayaka dos, chos Ayaka ydy'r ochr. Na i jyst cael 3 am wan. Yn jyst angen 2 o'n neith 3. Jyst rŵm mawr ydi hwn i relaxio bob dim fel yna. A wedyn mae'n mynd i fod Ayaka do fama ac o'r hwnna. A wedyn un yn fama a wedyn dwi'n mynd i jyst torri hwnna allan a wneud un arall. So mae yna lot o drysau yn hwn. Ella na i neud rwbeth arall yn episod yma yn lle bildio'r tŷ. Ar ôl fi ella gorffen y tŷ. Actually, neith yna. Na i cael 2 potyn bloda. A wedyn fel yna. A wedyn hwnna. Oedden ni efo'r bodyn yma yn survival ni, achos Rosie, os da chi'n cofio hwnna, dwi'n meddwl ci cynta ni oedd Rosie. Ie, ci cynta ni oedd Rosie. Ac oedd hwnna'n episod 2 hwnna. Pryd ges i ci cynta. Ac pryd ges i diamonds fi hefyd. Oedd hwnna'n exciting. Episod cyntaf oedd hwnna, nes i barw wedyn. So oedd hwnna'n bach yn disappointing. Ac o'n i'n meddwl crafting table. Ac dwi'n meddwl pickaxe o'n. Yna'n annoying. Dwi'n angen y shovel ma, na i dal cael fo anyways. Ac os da chi yn hoffi fideos fi, subscribe'iwch, a wedyn rhaid chi yr comments a bob dim fel yna. Ac pickaxe time. Ella na i neud wrth gwahanol i beth dwi'n neud yn y episod yma. Ella ddo. Dwi'm yn gwybod os na i neud wrth arall. Dwi'm yn gweld y holl pwynt neud wrth arall os nes i gychwyn episod dwytha. Yn cychwyn episod yma o'n i'n deud bod fi'n neud
o'n i'n cael ymlaen efo'r tŷ. So, dwi'n cael ymlaen efo'r tŷ. Anodd i bildio hwn, achos dwi wedi planio fo, ond gyda fi'n papur na'n byd o'na. Na lluniau, dwi jyst efo fo yn pen fi. Dwi definitely wedi planio fo. Dwi'n mynd i wneud to allan o stone bricks. Na, stone. Just chos bod fi isio. Dwi'n angen yr axe ma, achos da ni'n mynd i torri pethau eraill. A wedyn na i orffan to yna hefyd, a wedyn pleisio torches a beth o'na, a wedyn fydda i wedi gorffan y tŷ, a wedyn na i wneud rhywbeth arall. Mae wedi cymryd hir bod yr tŷ yma. Roedd am 2 episod, ond mae'n tŷ fawr. Mae'n mynd i gymryd 2 episod i bildio tŷ bach. Wel, mae'n tŷ fawr. Dwi wedi bildio mwy o blaen yn diwrnodau fi. Ond dim lot. Dwi wedi bod yn chwarae Forza hefyd, so checiwch fideos Forza fi allan. Hefyd, ag nes i ddangos chi Ferrari yn fideo ola fi. A wedyn nes i wneud y ras i chi, fel bod chi'n cael gwybod. Dwi jyst yn gwneud hyn fama. Dwi'n mynd i gael glowstone i endio off y to yna. Ffordd yma. Dwi'n mynd i gael glowstone i wneud y to. Actually, na i cael chydig o hwn a hwn. Fydda i efo lot ar ôl. Fydda i definitely efo lot. Dwi'n angen y penna yma hefyd. Achos y penna ydi fatha... Dwi'n mynd i fatha wneud... Dwi'n mynd i cael fences a wedyn reid y penna ar ben y fences. Na i wneud y ro yma fel yma. A wedyn y ro nesa. 1 fel yma. A wedyn na i wneud glowstone yn fama. A wedyn na i gymryd bach o felyn i jyst goleuo i fyny. Lliwiau neis yn lle just glowstone. A wedyn na i wneud bach o light blue ag oren. A wedyn fydda i wedi gorffan glas gola yn lle light blue. Dwi'n mynd i gael hein. Os... Alla neu rei ro ar na, gwyrdd. Gwyrdd yn lle, dwi wedi gwneud gwyrdd eto. Alla neu rei bach o glowstone yma. Os oes am lot o gola yn y gegin. Dwi'n gwybod yn union lle dyn nhw'n glowstone hefyd. A dwi'n meddwl ydych chi'n hefyd. Yn fama, dwi'n angen glowstone. A neu eitha 4 blocks. A fori dwi'n mynd ar gwyliau fi hefyd. So... na i dal i torches lawr. Jyst chos bod fi isio. So mae'n mynd i edrych o well efo torches. Dwi'n gwybod beth na i bildio yn y gegin. Wan dwi wedi gorffan y tŷ.
Dwi'n gwybod beth i bildio. Na i neud fatha worktop arall yn fama. Ac yn fama. Dwi'n meddwl bod wedi gorffan o'n. Alla ni neud fatha bwrdd bwyd a beth fel yna. Wedyn, so, na i neud hwnna fel yna. Fel yna. Oce, dwi wedi gorffen hwnna. 3 yn union faint o'n isio. Wedyn rhoi nhw fel yna. A wan dwi'n angen pressure plates. 1, 2, 3. 3. Wedyn rhoi nhw 1, 2, wedyn 3. A wedyn, be na i neud wan ta? Dwi wedi bildio'r bwrdd bwyd. Dwi wedi bildio'r gegin bach yn fama. Does am dŵr yn hon ddo. Na i bildio fatha seti jyst i relaxio, soffa bach ella. Dwi'n gwybod pam eisiau gwneud y drysa yma. Dwi efo syniad. Geith y drysa yma fynd lawr grisia. A wedyn, na i neud yr un ôl am fanna. So, da chi actually'n gallu cael chats bach o yma efo pawb. So, dwi'n meddwl mae hwn di gorffan. Wan be na i neud efo hwn. Na i oleuo fo i fyny mwy, neud lliwiau gwell i'r waliau. Na i droi yn ddydd. Today. Glas, wedyn oren yn fama. Oce. Dwi wedi gorffan hwn. Mae hwn fatha bwrdd bach, ond ti'n mynd gallu cael bwrdd heb cadar. Mae pawb yn gwybod hynna. A wedyn, un bach o yma. I'r plentyn bach oedd hwn. Ac i mam, dad, a na, fydd y plentyn bach o yma fydd hogyn neu hogan neu hogyn. Fatha fydd na, o whatever. Oedd un fam lle fydd pawb ar, just seti i ista, ydi o. So dwi wedi gorffen y tŷ, nawr ni'n mynd i checio allan o tu allan. Dwi'n meddwl bod yn edrych bach yn dead. Os dwi'n mynd ar hwn, a wedyn help and options, settings, user infect. Then na i reid ar creative. Na i viewio'r tŷ. O ma. A wedyn good doggy. Mae ci fi'n dawnsio. Geith pawb ar ddawnsio hefyd. Na'n mynd pretty up, dwi'n lo. Dwi'n meddwl alla hwnna di gorffan o'n. So, dwi heb di neud llawer, ond dwi'n mynd i neud pobl yma o'n. Oce, so, dwi'n mynd i reid o'r ôl sut oedd o.
fusion effects. Ja, ond jyst yn naw, ond fatha... So mae hyn yn edrych bach gyda pobl. Dyna pam nes i ddod i fyny... Wel, dim ond fi nath ddod i fyny o'r idea. Ond nath bobl fi neu hyn fo'n gastell mawr. O'n i am neu castell neu whatever fel yna, ond gen i'm amser. O'n i'n meddwl bod digon amser. Nath o gymryd at least 6 awr i ni wneud o. Neu rhywbeth fel yna. Naci, dim mercher oedd hwnna. So, dwi wedi gorffan hwn rwan. Dwi'm yn gwybod be arall na i neud. Na i neud roller coaster. Na i iwsio bedrock. Nathon ni neud fatha cookie coaster oedd fel yna hefyd. Chydig yn ôl oedd o. Oedd o'n oce. Oedd o'n oce, oedd o'n gret. Oedd o'n fatha peth gorau da ni erioed i bildio. Chos da ni wedi bildio bethau gwell fatha'r castell. Ond oedd o'n dda, nathon ni bildio haunted house a bob dim fel yna hefyd, oedd o'n haunted. Chos oedd o'n fatha sŵn weird yn dod. Mae'n annoying. So dwi'n mynd i fynd ffordd ma. Wedyn, mae'n neud fatha fences i aflo i fyny. Mae'n anodd cael fatha bildio roller coasters, really. So bildio hwn ffordd ma, fel ma, a wedyn dod lawr fel ma. A wedyn fydd o'n dod lawr i ending yn fama. So mae'n oce beth da ni bildio. Nathon ni bildio bob a fi, oedd o'n oce. Oedd o'n gret. Oedd o'n gret o gwbl. Oedd na fatha choc chip tunnel a beth fel yna. Oedden ni quite proud o fo. Ma' nhw'n wrong. Dwi'n ffixio na lawr fel yma. Fel yna. A wedyn lawr fel yma. Wedyn na i reidio fo i testio allan a dangos i chi. Just activatio hwn. Meddwl bod bob dim yn functioning wan. Some byd yn malfunctioning yn am byd hwnna. Nag oes. So dwi'n mynd i just cael hwn. A wedyn go. Yay. A wedyn na i gychwyn ar hwn. Fel yma. Ac na i endio'r episode yn fama, so ta!